Insu na tig nu, idha wada'tumul janazah faqulu bismillah wa ala millati Rasulillah. U kembilen su minatay, batia nu, bismillah wa ala millati Rasulillah. Na di ka kemembil sa bibiag. Engka bismillah wa ala millati Rasulillah. Tantu ba tambing ka bibiag aku. Na ngin a bismillah i kadtalu, bismillah putuk. Ngin a putuk a bismillah, kasumbali. Bismillah, Allahu Akbar. Di ka mapatalu sa Rahman. Enduken Rahman a malimu, benal malimu, bukawani ka. Di ka masumbali. Ngin a ped a bismillah putuk, kaganat sa walay. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Ngintu kanipa pedtalu sa Rahman, aden manga melo utan. Aden antu kadampuan ka ba namba, pedtasbih sa Allah. Na endaw i kaganaten ka, bismillah tawakkaltu ala Allah, da ka penutuk. Katintu pan ka makineg, na raku manggula. Nia problema u bisu. Kena tabi na kakineg. Na ngin a bismillah ikapat, bismillah sikreto. Ngin a ba bismillah sikreto? Hey, manga mama, tig u Nabi. Amaingka magkahanda nu den si kaluma nu, batia nu pan, bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitan ma razaqtana. Namba i bismillah sikreto, di ka mapakatanu. Kanu di kadtalu ka bismillahi Allahumma jannibna, jako, manigan to ka mutu. Kanu ka sambayang, subhanallah. Aden antu sendiri, ha? Allahu Akbar. Enduken bagunut, aden pamanan pegi, aden pamanan, ha? Enduken ka bagunut, apia enduken ka bagunut. Allahu Akbar. Okay. Allahu Akbar. Okay. Ya, beri ka pakai Allahu Akbar. Bangebo sa sabap a di nin kadsambayang i untang a Allah. Di menem edsambayang i sendiri tinggal kami. Ngin a kababoy. Pero amaingka minatay, oy, tig nin, sambayangi nu pan, sambayangi nu pan. Katawan ka, labi-labi ru minatay sa gayangut. Ka di ka pedsambayangi. Ugira, maya ba sa kami mamukig mapagesa. Aden minatay. Yu minatay sa Bansalan. Nadisgrasya, kagayangut. Manga alas 9 sa magabi. Nakauma sa Cotabato. Yu ikagira sidu. Edsambayang ta sa duhur, Hadji. Tig nin, uy, lu tanu sa masgit e. Uy. Una ku mere. Tig nin, kamaraki gira taw. Tig nin, pataw. Na endaw i kinababa nami, alhamdulillah, ustadz, ka nia ka. Na tig ku, alhamdulillah, ka nia ku. Tig ku, nakadsambayang sa duhur. Maya, uy, nakadsambayang kena. Ugaid maya ustadz, mapia pan ka nauma ka naangay. Tig ku, na minangay saki. Sinya ku nun. Nakadsambayang sa duhur. Na maya mapia ren ustadz ka nia ren. Sekay pabagimameng. Sa tig ku den, maya minatay si kuana. Inarung aku na sakataw a estudyante ku, tig nin, ustadz, nia ba su pedtalun ka di ka pakay edsambayang? Tig ku, enduken? Tig nin, nadisgrasya lu sa Bansalan, kagayangut. Na tig ku, nia pan ba. Na tig ku, edsambayang aku muna sa duhur, uman i isa kapan nin ginawa nin. Pagabrasa. Edsambayang kami na mana. Na matag ku edsambayang, tig ku, panun muna i kaligtas. Kagayangut i nan i minatay. Endaw i kinapasad ren, da tig ku, pendara ku maya ren. Kabangapa ku sa motor. Nore, uwa ku na me ustadz, me no kabong, tig ku da. Kami balikan ka. Aden manga Armalite sa mana. Naman ku ano, ngian ku, tig ku sa kani imam nia temu, tig ku. Sekita i sumambayang ku, minus kita i sambayang. Tig nin, u sumambayang ka, ustadz, tig a manga estudyante ku, sumambayang ka, ugira da dusa nami keka. Tig ku, manga buneg kaw. Uman i isa, tig ku, teka pan nin ginawa. Ana me, basta me ba. Tig ku, aku padaw kanan. Kangga ku mbe gunay pembetari minatay bu na makangut. Maya penggulan ku. Dua ku mitampay sa ulu. Jadi nangian ku i manga makmum ku. Uman i isa pegkebut-kebut. Sama gabun kali manga. Kami Allahu Akbar. Kapagi, midjama, assalamu alaikum warahmatullah. Tig ku, meter. Me ustadz, seka ku ni bengun, tig ku di, ka rebengap sa akin tu sa walay. Na benar rebengap ka su kaluma. Bali lukir man, tinundug aku nu manga estudyante ku. Maya di ka pan. Da dusa tu. Tig ku saki da. Penduk ka da. Tig ku, enduken i binatay nu? Kami sini pamanung ka, tig ku, lara ka ku. Tuwa, tig ku, pidtalu ku sa kami takapan isa ni ginawa ni. Ay, Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Lagi apa? Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ikatelu, Allahu Akbar. Da ku batia ipendua sa minatay. Ya ku inindua ginawa. Ya Allah, ampun aku nengka. Kena ku ya kapejambenta nia ngintu. Muslima benal. Ugaid pira ginawa, tinegel ku nia naman. Allah. Na maya benal bun a traidor ka. Tig u entu ba uman nin sa kay kapan nin ginawa nin. Ka maya benal bun a penggulan nin nan. Maya ged sa langun penggulan. Kagina aden antu maya ged a dusa. Sabap sa ya pagkasambayangan i manga taw na nanget den sa kanilan su naraka. Na entu ba nia mapia sa lekitanu da sambayang tanu. Na ngin i matu ku bun a ya? Pagidsan ku sekanu. Matu ku bun a ya tu? Temunggu sa lima entayn a di pun pedsambayang. Masuk pedsambayang. Alhamdulillah. Basta. Na ngin i prize anu? Na, isa. Ay, ya. Okay, na, sikat. Su nia makaisa saguna tumundug a nia Ustaz na su kapitan sia sa Barangay Baluntay, Calabanga, Sarangani Province, mana si Datu Rais Bisaya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna-muna sia na pagudasan ku su langun a manga datu, manga ustadz, manga lukas ku sia sa Palau Village. Ya den lu a pinakauna lu na sukutun sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, balasan nu Allah Ta'ala su manga taw, manga lusud tanu sa tian, nagkanggula kanu maya ba programa, saki a bilang kapitan sa Baluntay na di ku ma-express su kapia na ginawa ku, ka nilay ku i maya ba. Ka langun a mapia man a panggulan na mapia bun i balas nin. Langun a malat a panggulan na malat bun i balas nin. Na pedsukuran ku su lusud sa tian ku maya den si Ila Torre nia sia, langun ka manga lukas ku, endu pedsasakum ku su manga ustadz sa sia ku pegkailay ba sa Facebook, ka saguna na personal, alhamdulillah. Ustadz, ahlan wa sahlan, kanu nia ba dalepa sa Alabel, sa kami sia na always, no? Day and night, naga-monitor kami bun Ustadz, sa dikena ya ta bu gakua i ikataw sia kanu kapaludat sa madrasa, insya Allah sa programa nengka Ustadz. Sa kami sia, manga suled nengka sia kanu agama Islam, na insya Allah na always monitor kami sia. Maya ku makidsa Ustadz, kagina ka maitu, ya madakel su babay sia kanu maya ba a programa. Ya ku makidsa sa maitu entu, ngin i ukit nin i kalemu na kasurga na babay. Kagina ka maitu, a saguna timpu, more on surroundings. Tig na English nia. I temptation. Ya ba saguna nia, kanggua, labi-labi den manga new technology. Number one ged i kabinasa su manga babay. Na saguna na, ya ta makidsa kania Ustadz. Panun i kalemu nin i kasurga na babay? Na aden a babay malemu i kasurga nin, sa makinig tanu kania Ustadz. Na malemu mana makanaraka. Pakinegan ta ba kania Ustadz sa maya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan nu Allahu Ta'ala i kapitan a nia, kagina upama bu mangka langun a kapitan a manga Muslim, ka ya nian den pamakikinegen na indawan sa Islam na mailay nengka lu kanu barangay antu i kapia. Ya pan mauli na kagilekan su mayor, amengka ya ridtidtu sabap sa pedtidtu tanan su kapitan. Paninta sa Allah na matatap, karakel den i kapitan a mamakikineg kanu indawan nu agama tanu a agama Islam. Ya nin idsa, panun kun i kasurga na babay? Satiman bu hadis i edtalu tanu, pat timan bu i nggulan a makasurga kun. Pat timan bu. Ikaisa tig u Nabi, "Ayyuma imra'atin sallat khamsaha, wa samat shahraha, wa hafizat farjaha, wa ata'at zawjaha, dakhalatil jannah." Edsambayang kanu bu sa lima timan a waktu. Luhur, asar, magrib, isa, subuh. Pidsan bun a matag ku edsambayang sa lima timan ba nia na inenggan ku nu Allahu Ta'ala pun sa demegkakan nu sa uman sa ulan. Aden i pendeg kanu. Uman makauma su bisita, demegka su babay, sa gay, dua gay, telu gay, taman sa pitu gay. Demegka su babay. Kena mana sekami manga mama. Temuin kay bun den, amaika pebpaya kiren. Sekanu a manga babay, aden pun i iten nu sa uman sa ulan. Na ngin pan i kapia nin? Aden pun san linemuan na agama tanu a agama Islam su manga babay, kaped den ba entu ba a inilemu nin na da ka pedsambayang amaika nauma ka na gay nengka, langun na sambayang antu, sabap sa da nengka kadsambayang, sabap sa nauma ka na gay nengka, di nengka ba entu ba kasambian. Di nengka kasambian. Ikadua tig u Nabi, samat syahraha, puasa kanu bu sa ulan-ulan nu Ramadan. Da edtaluan nu Nabi sa nia edsunat kanu. Da. Da edtaluan na agama i edsunat kanu manga babay. Enduken, amaika sunnat i pebpuasa na babay na di gapakay edsunat i atawa makapagetaw kani kaluma nin. Ka upama ka su babay ka mibpuasa, da kaingat nin i kaluma nin, na lipunget si kaluma, di makatun su pahala nu puasa nengka antu a sunnat, sa dusa nengka sa da nengka kapalitiaya ki kaluma, kagina puasa nengka na sunnat, su kapalitiaya kani kaluma na wajib. Ha? Ugaid na puasa ka, tingkatayan pebpuasa. Tig a mama nia, ngin i pebpuasan nengka? Tig nin pedsunat aku. Umiyug su mama, tig nin okay. Tutay mambu aden bun duayan nengka. Iwa ku run pan nia. Na, tu ba atu ku. Ka makadegka ku menem. Ka upama sa mana kami ku penduaya, katawan nu dikena para sa kami manga mama i kapapenduaya. Para bun sa kanu, enduken, endu i kanduaya nu pegkabagu ku. Ka enu kami babay na kanduaya. Apia matuar na benal mimbrak sa masugre, na garo kakapudar. Ka tu ba aden bayu ku manga tua, mipebpalu mambu ambe si gua apung ababasa. Na puasa kanu bu manga babay. Na pidsan bu a demegka kaw. Umauma ku na gay nu, da ku pan pebpuasa. Ugaid na sambii nu bu menem su puasa, su sambayang a di kasambian. Ngintu ka su sambayang a di kasambian, kagina penggulan ka bun sa makalima sa sagay, su puasa, pedsambian, enduken, kagina makaisa bu sa segun, ginanginan pan ku magusa umul kay temundug a Ramadan. Ngin i kapia nin? Na pidsan bu na amaika gaginay ka, da ka pebpuasa. Kawan, di na ka. Enduken intu, entu ba seka a wata, di malengan sa dunya i kasia na dusa nengka amaika di nengka ulaman si ina nengka. Ka ya kakayani lun si ina nengka endu i kinakan ka sa tian na paganay na paling kani ina tayu na utak. Na paling i tayu na utak. Ka imbis a forward, na backward i pebpau. Ikarua, a napaling kani ina u pegkaling, napaling su yug. Ka aden antu kemana pun, nakateko na muta muna. Aden antu nakasandan sa mangga tingko kapan. Taman sa kunan i kalimbul i rama ko i mangga. Mama mambu nia kinumua, sarani u makapagetaw kena kani. Lupon sa diraya matiya na pinakan ni wata sa tegkaw. Na di ka magid kategkaw na kagemaw. Kaw na kagemaw menem. Na betay na ina. No, kasi mugur malum den. Ugaid na guna makuli wata, aden a tanggit i ina niyu. Apia jukil pa di nin kalipungetan. Aday, tig nin ka manoto na mator na mamantiali. Na ngin i resulta, ya nakapamuya sa utak a wata, apia ngin den san i makua nin, asal di bu kakalipungetan na kua nin den, apia magabi kabagul nin. Taman sa ya tayu na ina-ina TV, tako rin, tig si datu ka mato mamantiali. Datu basa ka na, kapia nu mabasa ngala pegen. Nginang gula, ya kinagkasea na wata, pegkalingan pan tanegkaw den. Guna pegkasea ta kategkaw, guna makakamal sa kategkaw. Na napaling na, itayu na utak i ina, napaling pan i yug a ina. Ngin pan i pera napaling, napaling su agama nin. Enduken, u ya nengka kapegkaling i timpu na Ramadan, da ka pebpuasa. Ika ba? Da ka pebpuasa. Na ngin pan i kapat a napaling, napaling su buntal a lawas. Banganakan pan si ama, seksi ged. Guna pegkaling, na di salain. Ha, problema. Dua timan den i nggula na manga babay, edsambayang ku, puasa ku. Ngin i ikatelu? Hafizat farjaha. Sapengi ka bu su aurat nengka. Da makailay lun. Ya tabiat si kaluma nengka. Sapengi ka i lu sengkanan. Apia su manga kuana, manga tatanesan, di ka di ipapayag. Katawan ka, kagiuga, babay i kapuna. Meri ke malitia, ustadz. U di ka balitia, di ka balitia i Quran. Suratun Nur, nia pidtalu nu Allah, az-zaniyatu waz-zani, su babay a migiuga. Ika ba babay linabit, paganay, ngintu? Babay i gadsabapan na kapagiuga. Karena antu tig a mama, irigal sa kun kapana. Na tig a babay, rebound, angapi ka, kakadangkang ka ba. Ugaid na tig a mama, irigal sa kun ka, tig a babay, ngin i kapagian ni saki, ariukes ku. Matalo i mama, ka tig nin di mapaken. Ama kagil ka masata. Ugaid na amaika babay ka mapasipat, ana na da den ba. Sekanu manga babay kapuna na amaika ya bitian i kagiuga. Sia menem sa kategkaw sekami manga mama. Tanegkong kay. Ka ya nu kaanyu ni kategkaw nami kena 5,000 i manegkaw ka bega mato, pakapagubay kay sa babay tig ami. Mana tig a, kagina bega mata ni manegkaw. Ngintu ka pakapanegkaw? Kagina kiugu bun kapabanegkaw ku. Ko mana bu katinutupan sa darma ile, tenga na panegkawan nami san. Ugaid na pakapanegkaw kay manga ginawa. Da man gobernor, amaika menin su Kapitol a di miug magupisina. Ka mindeg su gob, ka tig magupisina aku. Na nia mapia sa leka a babay sa pengike, aurat nengka. Enduken, problema masela. Apia saguna dulang a di gagaga na babay tanu. Tabia bu a, dulang di pan ibagaway turun, taman a di pan makauma i pandita, kambuligan a langaw. Saguna lawas a babay, tabia makasapu, tabia. Da den turun nin, da pun pandita. Pimbuligan a langaw. Nagkakana pandita na naren tu pedsakit i tian, inuruan a langaw. Ba, suka. Ikaisa a guna na manga babay, jamben kanu uman mauma i waktu. Ikarua a guna na manga babay, puasa kaw sa timpu na Ramadan. Ikatelu, sapengi nu bu su lawas. Sapengi nu nia bu i lawas. Da mapakay makailay lun. Ya tabia su gapakay-pakay ilay lun. Saguna manga babay, tabia makasapu, tabia bu a. Dikena ya mauli pedsapengan, ugaid a pendekorasyonan pan. Ana ka tig nin. Ba matu ta kilebon ba. Mapasar menem antu, taguan nin menem. Aw, ya kapinag. Taguan ka menem. Allahu Akbar. Tata pa rin ya, tig nin. Mapasar antu, kumaray pabuenting sa pipilek. Mapasar pegegem, pegaliga, nagegem, pinagaliga, naking sa bengit. Na i pinakamapia i apply nu manga babay sa lawas nu, ya pinakamapia Islam. Enduken, ilay nu ba i baga-apply nu sa beneng u. Manga mapua bun i agan i su pakagaga. Aden antu ngibuan i baga-apply nin. Di tamu ya ta. Na ilay ka ka ya nengka ini-apply sa beneng nengka, na entu i inumba i manusia. Ugaid na ilay ka i bubun nengka, ya nengka ini-apply na Islam, sinapengan nengka, di makagaga i katilak a beneng nengka a in-applyan sa inumba i manusia, kumin sa katilak a bubun nengka a ya nengka ini-apply na su Islam. Ka ya na sinapengan ka ba antu, ilay ka ka subla i katilak. Apia di ka revolution. Na manga babay, tabia makasapu, tabia. Bagu pan kinawin. Manga lotion na ba. Ugaid u pegkatuan, Efficascent Oil. Manga sakit. Ubin. Entu ba ya mapia. Bali, telu timan i guna nu, ikaisa, sambayang kanu a. Ikarua, puasa kanu, mauma i Ramadan. Labi na muyan saguna, mauma i Ramadan tanu, insya Allah. Ikatelu, parihala nu su lawas nu. Ikapat, ata'at zawjaha, palitiain nu bu si kaluma nu. Sa ngin i balitia kanu mama, endaw bu i ustu sia sa Islam, ka pidtalu nu Nabi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Di ka den balitia su pagidsan ka a manusia, amaika ya nin ipedsugu i galebekan a mawag. Katawan nu aden isa a babay kanu sahabat u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Su babay enggu su mama a diwali a wata nian a mama. 7 ragon i umul nin. Su wata menem ba antu na pendalu. Tunggal a wata. Su mama na nauma i ubras a kapenribat, kapen-duty. Ginamanat su mama. Tig u babay, kanu i kauli nengka? Ya bu inisumpat u mama, tig nin, di ku katawan ngintu di aku masahid. Ugaid a amengka masahid aku den, tig u mama, ka di aku den makauli. Lu tanu bu mamagilaya a bagi datu, lu ku bu ilen sa ludep a surga. Ginamanat su mama. Nakadua gay su kinaganat u mama, minatay su wata. Guna makineg u manga taw i minatay su wata, linemu silan, ka tinazia nilan ka maidan san su kaluma nin. Guna makauma su manga taw, ya bu pidtalu nu babay: Amengka makauma si kaluma nu na aden si kaluma ku na aden bangenin ku sa lekanu, malengin. Maya ku, tig nin, bangenin sa lekanu, makauma si kaluma ku na da kanu mamanudtul ka angapinu i saki muna mamanudtul. Na amengka namba bu na inggay nami sa leka. Kaw saguna bu intu, na maidan ka makineg i nanggula antu sa walay. Ay, kapamana. Na nantu menem sa walay tabia bu, libaken nin si kaluma. Na maba, pen-duty ka petegel, kaw ngin i kanggula? Nanu kanu amengka san aku di matay. Na ngin i nanggula? Nakauma su mama. Guna makauma su mama, tig i kaluma nin, "Assalamu alaikum." Tig u babay, "Wa alaikumussalam." Tig u mama, "Endaw si datu?" Tig nin, "Nan bun sa liwa." Tig i pidtalu nu babay. Pendalemet guna tig nin san sa liwa. Ugaid tig u babay, keman ta. Ka nakineg ku i pakauma ka. Guna su nakapasad silan keman, tig nin, endaw si datu? Tig nin, padali ka nan, tig nin, sa liwa. Minigas su mama, pameselan nu babay. Nakatulug su mama, ya kinageram u mama. Tig nin, da pan makauma si datu? Tig nin, da pan. Ugaid tig nin na basi nan bun man, tig nin, sa liwa. Mapia bun man, tig nin, si datu. Ugaid tig u babay, di ka pambangilay si datu ka di bagidsa ku sa leka. Na tig u mama, ngintu ba? Tig nin, upama ka aden, tig nin, sinembayan ta, kakuan den, tig nin, u napasembay su sinembayan ta na ngilek ka. O, tig nin, iyuli nengka. Ka masela a dusa sa Allah. Amengka su sinembayan ta kuan u napasembay na di nengka iyuli, masela a dusa. Nakaulian su babay sa nakatakbir. Allahu Akbar. Nakadua gay kanu kinaganat nengka, kinua nu Allahu Ta'ala su wata ta a pinasembayan nin sa lekita, nan bun, tig nin, i lebeng nin sa liu na walay ta. Ilay nu i kapia nin a babay. Tu ba i pinakamapia a babay, di makalingasa kanu tangila nu kaluma. Asal mambu ka su mama magilek sa Allah. Amengka nia bu menem mama, ya nin bu katawan na kabangaluma, kabangaluma, kabangaluma. Inunta di nin pakanggay su kawagib nu nakaluma, namba a mama belagangen sa naraka nu Allahu Ta'ala. Ha? Usur ni kapegkaluma nia na ukir nia sa Islam. Ugaid na ilay ka menem mambu a mama. Kulian bu san, tig nin, buyug sa Islam i nia, agama i nia, inunta di ka bu sambayang. Na di bun dait a baguman ka, enduken matag pegkarakel i wata busit a di pedsambayang. Kaya marakel saguna, ya nin bu katawan na kaumbal sa wata, di nin katawan mapatidtu su inumbal nilan. Panun i katidtu na sa kaumbal? Panun i katidtu na wata sa di pakatidtu su tarbiya nu lukes? Na ilay ka ba i tarbiya antu saguna. Kaya ipedtarbiya sa wata. Datu, datu, ngin i problema ni kuana? Si wata. Kapamutin, kakalinti jaman. Allahu Akbar. Pedtarbiyan sa basa, dikena basa na ina nin. Kaya ipedtarbiya English. Close, open. Close, open. Ya bu na pebuntuyan ka English. Close, open, close, open. Ugaid amengka tarbiyan nin sa basa Maguindanaon si ina. Tarbiyan nin sa basa Maguindanaon, pebuntuyan. Ku pakasusu ka, di nin padayan pakasusu ka, ka tig nin, nunu ka. Makababa ito siya. U English, di buntuyan. Close, open. Na? U pakainem, di nin dayan pakainem ka, nemnem ka. Allah Akbar. Aya pan pula ipedtarbiya lun, ya nengka itawag i nani ama nengka Papang. Na manggira man siya sa basa na nani sa kakayo. Ya nengka itawag i si Mamang. Kumbut ka Mamang gu Papang ka mapang. Pegkiug ka pedsembay sa basa. Di nengka penggugubasan i basa na Maguindanaon. Ya kakua a basa sembay ka na basa na Arab, kagina basa na Arab a basa na Qur'an, na basa na manga taw sa surga. Ngin i patawag? Ya nengka itawag i ama nengka na Abi. Ya nengka itawag i ina nengka na ummi. Enduken, apia da ka gaid matarbia ni ama nengka si ina nengka, endu i kinatawag na abi, na kinega madakel a taw, natagu sa itungan, aden tarbia nin i niya a wata, ka basa na Arabi i initawag nin sa kaniya. Na sa lekita, aden si Daddy. Daddy! Problema den i niya a dua. Na panun, ustadz, i katarbia ku sa wata ku asal makadsambayang? Ay, ya ka enggula, ikaisa, di ka mapasakutu i wata nengka na endaw i kagemu nin. Aden man endaw i kinagemu nin, na miareping a dikil. Minumbay menem sa lamina i buneg a. Kawari na nangku di leping a wata nin. Amin ka mikauma ku, guna ku embata. Tig ku, tig nilan, ustadz, na kagemu ni wata nengka? Tig ku, da ku magkagingay. Da ka pedumpay sangka. U ku pepanika, u ku bagilaya. Na bu na ba. Na peginawa ku ka siyempre aden wata ta. Na tig ku, ba bu tabeg a ba i pusa nin. Ay, di mapakay, tig nin, na basta-basta i niya pedtebped. Tig ku, enduken? Aden, tig nin, leping nin. Tig ku, alhamdulillah. Ka napia ku i ginawa ku, ya ku talima leping. Na tig ku, inayanan na wata. Na tig ku, ba bu ina nin? Di pan penggemay leping nin. Uy, tig ku. Di gaid. Tig ku, ba bu ina ba leping nin a di gaid? Na tig nin, da ka gaid mamatay sa nipay. Ka nipay leping a wata. Nakawa ku ka nalengian ku su kaluma. Ka tig ku, subla bu i katakiban ka apia nipay i ina tun. Uman ka mata sa nipay, uli kena. Aden pan i di leping a manga buaya. Na basi mauma sawa-sawa tanu a maleping i buaya, enduken? Saguna na perur i buaya sia sa tepar, ya madakel a buaya, matun mag-opisina. Tabiya ba? We, kena menem nia nin sia sa tepar i buaya, nia nin Lacoste. Ha? Ya problema. Tanda ku ba. Na di ka mapasakutu. Panun i kapedsambayang ka sa wata? Ikaisa, baluy ka a ama enggu ina i seka i model a wata. Amaika wata nengka ina, duhur, asar, magrib, isa, subuh, edsambayang ka. Kagina pakapamula sa utek u wata. Na endaw i kaina u wata bantu sa edsambayang, aden antu a mamung su wata edsambayang. Foundation. Ha? Aden antu a di makapag-abraso, mamung, aden antu a lu sa unan ni ina. Aden antu a apia migkaraw mamung edsambayang. Aden antu a semugiu si ina gura. Ka ya nin talima ped a sambayang pun intu ba. Na ika ba? Ikadua, tig u manga ulama, tarbia ka su wata. Endaw i kabpun nin edtalu, ya nengka ipalangag lun: Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim. Taman sa waladdallin, enduken? Ya nengka gospitu lagun, sugu ka sa kadsambayang, di den makadawa. Sa di aku pakadsambayang ka di ku langag i Fatiha. Na kalangag nin den su Fatiha sa dua lagun pan i kumuli. Katawan ka ngintu ka ipalangag i Fatiha, namba i super power a surah san sa Quran. Pila ka surah i Quran? 114. Upama ka edsambayang aku, inibped ku i 113, matia sa timpu a pedsambayang aku, di taliman nu Allah su sambayang. Ugaid, amaika edsambayang aku, Fatiha bu i nabatia ku, apia da sakeb nin, taliman nu Allahu Ta'ala su sambayang. Kagina super power su Suratul Fatiha. Katawan ka, nau ba i pembatian ka pedsumpat su Allah. Allahu Akbar. Endaw i kadtalu nengka, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Midtalu nu Allahu Ta'ala, Hamadani abdi. Pinugi aku nu ulipen ku. Ar-Rahmanir Rahim. Athna alayya abdi. Dinawag aku nu ulipen ku. Maliki yawmiddin. Majjadani abdi. Dinatu aku nu ulipen ku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadha baini wa baina abdi, wa li abdi ma sa'al. Namba i pageletan sa ulipen ku, su ulipen ku na mandua, ngibang nin ka inggay ku. Ihdinas siratal mustaqim. Tutu kami. Ka ba? Tu i penduan ka tutulu. Nu di ka endua sa ihdina, di ka makakua sa tutulu, ugaid a titulu na manga tu i panguanan ka. Manga sa tutulu na titulu. Pait mana una. Eka. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ngintu ka pedtalu ka sa amin? Kagina Timbang a pagpagesen ka, ya Allah, talima ka su dua. Apa? Ihdinas siratal mustaqim. Ngin i mana nin? Tutu kami. Tutu kami. Papedtutu ka. U di ka bun matutu ka ya nengka kinadsalam a mindaruaka ka, di ka ihdina. Ugaid a hindi na. Di ka katutu san. Apay ka man. Allahu Akbar. Ka bagabun ka. Bismillahirrahmanirrahim. Mami paganayan a Fatiha. Bismillah. Ilay nu i Quran, ka ya ikaisa a ayat nin na bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Entu ka bismillah ka? Kagina ya muna galebekan nengka na kinipakilalan ka i ginawa nengka na ulipen ka, di nengka magaga penggula su penggula nengka ya tabia sabap kanu Allah. Kena mana manga Kristian. Kristian na da den pidtalu san na kapagebun nin sa galebekan nin. Muslim, endaw i kabun nin kanu penggalebeken nin, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Ya ka ba? Ya muna penggula na pembismillah, entu ka pembismillah ka? Kagina su bismillah, endaw i kambismillah nengka, inipayag nengka seka ulipen ka, aden di nengka magaga, ibaguli nengka kanu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngin i temundug? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ilay nu ka kinarain su paganay Bismillahirrahmanirrahim. Kagina minebpun ka. Endaw i kinadtalu nengka Alhamdulillah, pebpugi ka sa Allah. Alhamdulillah. Enduken? Kagina nanggalebek nengka su kasuguan. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na ika nengka, ghairil maghdubi alaihim. Ya Allah, di kami pedtutua kanu manga taw a nalipungetan nengka. Entu ba nalipungetan na su manga Yahudi. Manga Yahudi ba antu a nalipungetan. Tempe pera nalipungetan. Namba i banimba ka. Tig nin a kinu. Nalaguy, kena kakua 50,000. Nalipungetan bun didtu ba. Enduken? Batia nu su Suratun Nisa, ika-9. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدين فيها وغضب الله ولعنه وأعد لهم عذابا عظيما. Entain i taw a binunu nin su kaped nin, pidtibaba nin, naraka sa di makaliu, nalipungetan ku pan, tig u Allah Ta'ala. Muy jawab na. Pa! Gabi na, magana election. Pa! Ngin i sukay ku? Ya ku sukay sia ba na uman su nalipunget. Basta sia sukay. Bagenggana ku sa bonus, ya bonus na belibaken aku. Bagenggana ku sa jackpot, imatay anak, jackpot ku ba namba. Enduken? Endaw i kamatay sa laki, misigkil aku sa surga. Alhamdulillah. Allahumma amin. Na endaw man na? Pati na. Batil. Ngin i pidtalu nu Allah sa Surat Fussilat? Da lu ba i mata. Ya Allah, saki bun, nailay ku bun i kinatunggalina. Ngin i talu na tailan? Nakineg ku bun i kinatapak. Ngin i talu na ay? Nakineg ku bun, saki bun i nalaguy, guna su balaguy sa kinimatay nin. Ya muna nia, pidtalu nu Allah sa Surat Yasin. نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Na ngin i talu na gia, لم شهدتم علينا. Hoy, ngin ka midtalu kanu? Ngin talu sa dunia, di ku pedtalu. Saki bun i minekasu. Na makauma menem su sinamugu. Tig a nia, apa kanu ba? Na bebelas kay sumating na. Nia menem dewa lima. Ya Allah, saki bun i minenggay sa sukay na namba, untang Allah. Asa matay bintu ba. Na. Nakatawan ka? Na u ba, matag i pedsugud den, da tagapeda i pedsalig den i nyawa nia kanu Allah. Enduken? Di aku matag matay, ya tabia mamitad aku. Kaya haki makapila ku gatawagan. Makapila ku den, aden pan sa Messenger ku. Malapit ka na. Tig ku, sige ta. Nia ka bantang makadili kami kapedtimbak, kena ta aku. Kena aku pedtimbak ka. Nakauli aku manu sa walay. Namata aku sa mana minuliu sa walay, bagus aku. Uman aku makakineg sa motor, tig ku, entain namba? Tig ian, abi, da. Wara manggula ka sia, manggula nami den. Na di aku ba makatulug. Na tig a kaluma ku a, iuliangan ka, tig ku, di aku makaulian. Na ika-1 na gabi na di aku makasugud. Ka minatay ku na gilek ku. Makagilek ka ba sia? Ipagumekar ni, manga mebe ka tangka ni, agagama bangka, ababa. Guna su manga alas 10 den a magabi di aku makatulug, alas 11 di aku makatulug, tig ku sa manga wata ku, sia ku tana i kasubit. Guna na pedtulug i manga wata ku, gu aku makambangun, gu ku metana i manga wata ku. Na basta da aku makadtalu ka tig u minatay ku ba, saguna antu lu ku den kabakubur. Gakasela i manga wata ku a panundan silan. Na di aku ba makatindeg ka basta mangelemek den su lawas. Kaya guna ku kalengi su ina. Mitegas menem su lawas. Lalu siapa betul? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, shukran. Bali, shukran Ustaz. Alhamdulillah, balasan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia tanu den kanu last part nu program, na su